Dai ni gaw anhte ramma ni law law chye mayu ai, ramma ni law law chat baw kaw sa san ai ga sa langai hpe hta ya na re ai. Dai gaw America kaw jawng hkra hku lung nna, gara kaw na hpang nna, gara hku galaw hpang nna ngu ga sa re ai hku re ai. Dai hpe kadun ai hku ngai gaw sang lang wa na re. Nambat langai, anhte ramma ni kaw na me e America kaw jawng sa lung na re yang, tinang gara jawng hpe lung mayu ai, hpa baw major hpe lung mayu ai, gara state kaw lung mayu ai, ngu jang gara jawng hpe lata mayu ai, ngu lam gaw grai ahkyak ai hku re. Rai jang, langai gaw jawng langai hte langai na requirement, admission lu na matu requirement n bung ai hku re. Langai hte langai lata ai major hta hkan na requirement n bung ai, ga shadawn nursing lung na ni na requirement, ga shadawn ndai computer science, shing rai ndai engineering de seng ai, shing rai ndai anhte music de seng ai, shing rai ndai theology de seng ai, ndai requirement ni n bung ai hku re. Dai hta n-ga na me e, tinang gaw undergraduate ngu ai bachelor degree lung na ai, shing rai ndai graduate study ngu ai master, shing rai PhD program hpe lung na ai, tinang lata la ai area hte level de seng nna, shi requirement ni san san nga ai hku re ai. Ndai hpe anhte asan sha chye na na, tinang hku galaw ra ai ngu hpe e, anhte shawng nnan saw shakawn na re ai. Ndai ram mahkra gaw, tinang lung na jawng na website kaw yawng tsun da chyalu re. Rai jang, anhte Myen mung masha ni a matu America kaw jawng lung na ngu shaloi, anhte hkyen nan hkyen ra daw ni nga ai re ai. Nambat langai anhte hkyen ra gaw, ndai English test ngu ai, test ban law law nga ai hku re ai. TOEFL, IELTS, Duolingo, shing rai SAT, shing rai ACT, nga tsun ai test ni hpe e, madun ma ai hku re ai. Dai rai jang, ndai test ni gaw, grai loi ni nga, n loi ya, dai grai jaw na, grai hka ja na she, shi a test center gaw htai rai na galaw ai hku re. Rai jang, ya malaw maga de Myen mung ramma ni law malawng galaw gaw, Duolingo test ngu hpe galaw hpe mu ai. Hpa majaw nga jang, ndai TOEFL, IELTS gaw, tsawmra mi amat lu na matu yak ai. Rai timung ya, Duolingo test ngu gaw, amat lu na matu, chyabi, wora hta nga, chyabi hkyem sa hku re ai. Ngut ai hpang, tinang na room gaw tinang mai htai ai. Ya, ndai Duolingo test hpe hkap la jawng law law nga taw nga i. Ya, ndai hpe, ndai gaw ana matu, grai, ndai lahkam hpang na matu grai ahkyak ai step ni rai na re ai. Rai jang, ni tsun sai, tinang lung mayu ai jawng hpe lata na, tinang lung mayu ai area hpe lata na, nshi a na criteria hpe yu ra na i. Nambat langai anhte gaw ndai jawng a na admission lu hkra galaw ra ai. Nambat lahkawng she anhte ndai jawng kaw jaw ai scholarship hpe hkra hkrai shaw la na i, dai re ai. Rai yang gaw scholarship ngu tsun ai shaloi gaw, masha shagu hpe n jaw ai, ngu jang, nang scholarship lu timung, ndai full scholarship ngu n nga ai hku re. Yang gaw dai hpe anhte chye na da ra. Grau na anhte ndai Myen mung masha ni, maigan masha status hku na me America jawng sa lung na nga shaloi, anhte gaw ndai American kasha ni lung ai hta htam lahkawng jan hkra anhte bang ra ai, non-resident cert ngu san san nga ai. Yang gaw jawng shapoi gaw grai law ai hku re. Malaw maga gaw, tinang gaw state university ni hpe lung na nga jang, ndai undergraduate ni na course gaw law malawng gaw US dollar 3,000 jan 4,000 hkawt re ai. Ndai gaw single na matu i, lam jaw ra hku re. Lama na graduate study nga yang mung, dai grup yin gaw sha gaw, dai 4,000 grup yin sha gaw re ai. Rai timung, coursework ni gaw chyi mi yawm ai, dai taw re. Rai gaw, ndai ni hpe chyi mi shan ra hku re ai. Rai majaw gaw, anhte gaw jawng lung na nga jang, nambat langai ndai jawng na lam hpe chye hkra galaw ra na re ai. Nambat lahkawng ndai jawng na requirement ni hpa baw nga ai hpe chye ra na re ai. Nambat masum ndai jawng hta e lung wa shaloi jawng shapoi gade ram jaw ra ngu, jawng langai hte langai n bung ai hku re ai, ndai hpe anhte yu ra na re ai. Shanhte ndai jawng na galaw ra ai kaw e, mahkra chyawm financial aid gaw gade ram ma wa chye ngu shi tsun na chyalu re. Ndai mahkra hpe shan rai nna anhte galaw ra na re ai. Lama na tinang gaw undergraduate jawng shawk na nga yang, anhte Myen mung na high school atsawm sha ngut da transcript hpe anhte sa ra na re ai, transcript hpe e, Myen hku ka da ai re ai majaw gaw, anhte English hku notary byan na me ndai hpe e, atsawm sha official transcript byin hkra na sa ya ra ai. Lama na anhte gaw master level lung na, Myen mung gaw undergraduate ngut da, shing rai yang, mungdan langai kaw na undergraduate bachelor course ngut da rai jang, dai ngut da jawng na transcript hpe e, ndai tinang lung na jawng de sa ya ra lam ni nga ai hku re. Rai timung, nkau jawng ni gaw, ndai Spectrum nga baw ni, shing rai yang WES, WES, transcript evaluation hpe e require galaw jawng ni nga ai. Dai hpe tinang tinang process hpe galaw ra ai. Dai transcript evaluation galaw institution ni na mahtang kalang jawng de bai sa ya hpe she hkap la jawng ni mung law law re ai hku re ai. Lachyum gaw transcript ngu, anhte jawng wa wa ta kaw na, nai ku sa bai jaw hpe she n la i, school to school, institution hpe sha shalai hkap la taw re ai. Ndai gaw anhte admission shawk na matu grai ahkyak ai step gaw ndai lawm ai hku re. Rai gaw, tinang mi tsun sai, tinang undergraduate bachelor course lu na yang mung, tinang shawng na lung tawn da ai, ndai high school diploma hte transcript hpe sa ya ra zawn, anhte master degree, graduate study hpe lu na yang mung, mi shawng e ngut tawn da undergraduate course na transcript hpe sa ya ra. Ndai ni mahkra hpe sa ngut ai hpang she, shi ndai chyawm laga requirement kaji rawng nga na re ai, ndai hpe submit ra. Dai ni yawng ngut yang she, shi gaw tinang hpe hkap la sai, n hkap la ngu ai, dai kaw pru wa ai. Dai hte rau hkan pru wa gaw, tinang hpe scholarship gade lam jaw na re nga hkan pru wa ai re. Ndai hta hkan nna me e, matut na next step gaw anhte I-20 ngu jawng kaw na, tinang jawng ma rai sai, nau hpe anhte jawng sa lu shaga sai ngu ai, I-20 jawng na shaw ya letter i, three pages lawm ai paper langai pru wa ra, ngu re ai. Dai pru wa na matu gaw, anhte hpa di ra, jawng financial document pru ra, financial document gaw bank statement ra. Tinang hpe scholarship ndai teng, ndai teng jaw da sai, nga mai ja gumhpraw, ning kaw wa nga na, ning kaw wa sha na, jawng hpring tut na, bang na, seng na, gara hku hpye shin na, ngu ai bank statement hpe ra, ngu re. Shaloi ndai bank statement gaw, anhte kaw Myen mung kaw nga ai gumhpraw, bank account kaw rawng ai gumhpraw ni mai ai, shing rai America kaw nga ai, anhte jinghku jinghku langai ngai na bank statement sufficient rin ai bank statement rai tim mai ai hku re ai. Ning dai hpe jawng kaw jaw ya, jawng na gaw, shi hpyi hten hpring seng nga shi ndai I-20 hpe shagun ya hku re. Ndai I-20 hpe shagun ai shaloi shanhte gaw Yangon kaw nga ai address sha hkap la hku re ai. Lama anhte Myitkyina kaw nga ai, Myitkyina du hkra shanhte n sa ya ai. Yangon kaw nta langai ngai na address hpe jaw ya ra ai. Dai kaw du hkra shanhte jawng ni sa ya hku re. Dai I-20 lu ma dai I-20 rau, tinang gaw, dai F1 visa, J1 visa ngu ai visa hpe သံရုံး kaw anhte gaw interview galaw na apply na la wa ra hku re ai. Ndai mahkra lu yang she America de jawng sa mai lung sai hku re. Rai gaw, ra ai ja gumhpraw law law nga na re ai, hparan ra law law nga na re ai. Rai timung, gumhpraw grai lu yang she America jawng sa mai lung ai ngu mu gaw, n rai taw nga. Kasha ngai na mahkrum tup ai jang, ngai gumhpraw lu na jawng sa lung ai n rai, ngai hpa n lu sa lung ai. Rai timung, shi mahkrun hte shakut wa na, shi ladat hte kaning le kaning le shakut wa shaloi, jahtum ngai jawng ngut hkra, degree ngai hpang ngai lu wa hkra shakut la lu lam sakse nga ai hku re. Dai majaw gaw, America jawng sa lung mayu, ramma ni hpe n-gun jaw mayu gaw, myit n daw ga, lam tam ga, shakut ga, n chye yang gwi gwi san ga, mahtai nga na re.